zabrzmiewając tępy ból oczywicy. Próbując przewrócić strony, chcąc opowiedzieć historię z twojej perspektywy, zaciekasz się. Zdarzasz i zapomnisz. Słodko prosto. Słuchawszy się w ciebie, słyszę pusty brzeg. Owoc mego gardła przerósł i złamał gałąź. Uderzam. Nikt nie musi wiedzieć, że bije dla ciebie. Idź prosto i uważaj na obcy. Pilnuj kieszeni i serca. Tak być mogło, ale żeby żyć, musi boleć. Myślnica innego. Odwracasz wzrok, dlatego wydukaj to z siebie. Żyjesz w cierpieniu, czy cierpisz dla życia? To, co istotne, czyli nieoczekiwane pożytki z głupoty. Myśl jest ciężka, a mądrość ściąga w dół. Trzeba transcendować, bo w ciszy tkwi wiedza. Poznawaj, rozumiej, doświadczaj. Otrzymasz brzemię tego świata, wtajemniczenie, liczne rany. Ale są też i słodkie kąty, dla których warto wybrać do przodu. Nie poddawaj się. Bądź wybrany, a zagłębisz tajemnicę i poznasz siebie. Nie będzie odwrotu. W międzyczasie dzień uwali się wokół nas, duszony przez trójkę lata. Zmęczony zegar wyręczy, przesuwając czas do przodu. Nie może przerwać pracy. Kwintesencji jego istnienia. Myśli o przeszłości i przyszłości. Nigdy o teraźniejszości. Pamięta wszystko i wszystkich. Nie ukryjesz się. On ciągle cię kręczy. Biegnie i biegnie. Ciągnie od tyłu za włosy. Widzisz go kątem oka. Starasz się z całych sił, aby cię nie wyprzedził. Mówisz sobie, że o nim nie myślisz. A w międzyczasie tak nie jest. Kradnie twoje ręce. Jak nożyk robi delikatną dziurę w twoim wolnym piasku. Usypuje się. Kiedyś zwiędczeje. A on i tak cię nie wyprzedzi. Tylko ty się nie zatrzymasz.